Amasapen in, Pathen vahchoi la sa jom jing thei a ka um jeh uvin, Pathen thangvahna kahin peuvin, tuni nikho in request tampi aum in, hijongle tuni nikho a hi, Seiminlal Mangjel ama in ahin sei hi kahin sah diu ahin, ama comment chu khatvei hin sim inge. Ebenezer Pathen Lhingcha Haokip in asah khu lungset tah in neihin sahpeh uvo. Kei le ka insung miten request kahin bol uve. Please, na la sah kahin ve jingin, kahin kipapi lheh jeng uve, ati ahin. Tuni nikho a hi ama sei kahin sah diu ahin, adang hon jong kahin sah lou lai hovin jong, nopmo na nasah lou diu ahin, aban neija kahin sah thotho diu ahin, chuchu neina ngah hat uvin lang, neina hetthem diuvin, temna kahin nei uve. Tuni nikho a hi, sathem tah hi hijongle veng kahin sah kit diu ahin, ala jong chu, akiboi jeh juh jeh le a lyrics jong chu kahin baihat pon, vetna kahin sah ding ahin, chujong chu neina ngaithem diuvin, kahung tao kit e. Chujongle, video aban aban a kahin bol diu, la jong kahin sah sah jing ji diu ahin, kithem hijongle na Pathen loupina dingin, kei, thepman ahilouleh kithepsah man a hin sa ding kahipouvin, Pathen vahchoina ding ahijeh chun nanghon jong, lunglut tah in eina ngaipeh jiuvin lang nge hijongle, keihon jong kahin sah sah jing diu ahi ti chu kahin sei ahi e. Tun, Lhingcha Haokip in asah Ebenezer Pathen chu, chute chu kahin sah hon ding ahi e. Achaichan neina vetpeh diuvin kahin tem hon e. Tuchan eipui lim bang kabel Pakai nahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Kichatna thei tamtah lah a, tuchan eipui eiveng Pathen, naphatna le neikhohsahna akidang e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Lamsuh lamto a neitu in neikai jinge. Gulsi tangsi lah a eiveng nangma nahi. Thina theimun tamtah lah a eiveng bitna, O ka Pakai, neipui hoina akidangin aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Keima hatna kalhun jou ding ima umlou. Kei phat vanga kachan jou ding ima umlou. Ipi kahim, O ka Pathen, ka insung mi ima hilou. Hichan chana neipui hoi hi aloupi e. Ebenezer, tuchan eipui ka Pakai nang. Loupi kasai, kidang kasai, neipui hoidan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen. kidang kasai, neipuihoi dan kangaito le, hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Hichan kalhun theina Pathen nang jal ahi. Tuni chana Pathen vahchoina la kisa hin ngai jing ho jouse chunga kei le ka insung miten kipa thu kahin sei kit uve. Mabana jong khat le khat kitilkhou to jing utin, kitusot to jing ute. Keiho Delhi tup chu hile Pathen vahchoina la akisah a kon khat le ni beh in phatchomna ahin nei a, malama hatna anei thei khat le ti ahi jeh chun, Pathen in eimangcha jing uhen lang, la kisa ho jong phatthei eiboh peh jing tauhen, kakipah uve.